Sosiedade sivíl husu ministériu relevante atu tau atensaun sériu ba asuntu seguransa iha liña fronteira, tanba sasán kontrabandu kontinua tama mai territóriu Timor-Leste. Relasiona sasán kontrabandu ne'ebé kontinua tama mai territóriu Timor laran, sosiedade sivíl hali ba dame ka habada, husu ba Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste no mós ministériu relevante atu tau atensaun sériu ba asuntu seguransa iha liña fronteira, nune'e evita sasán kontrabandu tama Timor-Leste. Ita mós preokupa uitoan kona-ba servisu seguransa integradu iha fronteira. Tanba iha akontesimentu sasán kontrabandu ne'ebé maka tama liu tiha iha fronteira, mai iha rai-laran mak foin detekta. Agora ita-nia pergunta mak ne'e, saida maka sai kestaun kona-ba kontrolu movimentu ema no sasán tama sai iha fronteira? Será que iha ne'ebá rekursus umanus mós limitadu ka, ou fasilidade maka la iha ka? Tanba ne'e maka ita haree akontesimentu ema lori sasán kontrabandu bele hakat mai iha fronteira, depois tama mai iha rai-laran mak foin detekta. Ne'ebé iha oportunidade ida-ne'e ita husu ba Ministériu Interiór no mós ministériu relevante sira tenke halo avaliasaun ba servisu integradu iha pontu entrada, liuliu iha fronteira rai-maran entre Indonézia ho Timor-Leste. Tanba aktu ne'ebé maka daudaun ne'e akontese ne'e, tuir habada ne'e observasaun, hatudu katak ita-nia fronteira ne'e ladún seguru. La seguru la'ós dehan katak ita-nia autoridade seguransa mak la iha, maibé servisu balu ne'ebé maka iha alegasaun katak envolve autór krime organizadu ne'ebé maka deskonfia infiltra tama iha ita-nia territóriu Timor-Leste. Sosiedade sivíl nia observasaun katak la sériu halo kontrolu ba sasán no ema ne'ebé tama sai liuhusi fronteira. La'ós tanba falta de kontrolu lae, maibé hanesan buat ida ignoránsia ba sasán balu ne'ebé maka loloos ne'e merese atu halo cek ka X-ray, maibé na finalidade ita haree buat sira-ne'e la la'o. Entaun ita husu ba ministériu relevante sira atu halo avaliasaun servisu, operasaun, servisu sira ne'ebé maka destakadu iha pontu entrada entre Timor ho Indonézia. Tanba ita haree pontu entrada ne'e bele dehan katak frájil. Tanba sasán ho ema hakat tiha fronteira, depois mai iha rai-laran maka ita detekta. Entaun pergunta mak ne'e, tanbasá sira iha fronteira labele detekta? Entaun kestaun boot ida, tanbasá iha fronteira ne'e labele detekta? Ne'e pergunta boot, i husu ba ministériu relevante atu tau atensaun didi'ak, no mós halo avaliasaun servisu iha fronteira. Atu nune'e iha futuru labele repete saida mak akontese daudaun ne'e. Antes ne'e, Komandante Polísia Unidade Patrullamentu Fronteira hateten, sasán kontrabandu ne'ebé kontinua tama Timor-Leste tanba menus rekursu umanu. Tuir dadus ne'ebé iha daudaun ne'e, membru Polísia Unidade Patrullamentu Fronteira ne'ebé destaka iha área fronteira hamutuk 300 resin. Lúcio Correia, GMN.